beskrajno, kao da leti uz veću snaga. Dobro večer, drage braće i sestre. Ponovo smo zajedno u 2022. godini. Neka nam dobro krene, a i dobri su znaci. Dobro će nam krenuti i dobri su znaci. Ovo veče odlično će nam krenuti. I zato vas pozivam sada, raširimo naše krila i poletimo u ovu divnu proljetnu noć.
iznad Zagreba